Okay, ine lero ndafika kuti ndilankhule kuolankhulira kwanga kuno ndi kumuvi wa chilungamo kumene ndimachokera ofesi ya muvi wa chilungamo m'Malawi andimve. Ine m'Malawi muno ndi mwanga, ndinabadwira m'Malawi mwa muno, ndikukulira m'Malawi mwa muno, ndikukalambira m'Malawi mwa muno, palibe kumene ndimakudziwanso kwina kulikonse kupatula ngati ndinakudziwako ndi ku South Africa. Okay, mawu ambiri takamba, nthawi yambiri tikuyikamba nkhani makamaka yokuzana olemekezeka Chilima, imfa imene ija kapena kuti ngozi imene ijayo ambiri sinachoke m'mitu mwathu, sinachoke m'mitu mwathu, ngozi imene ija sinachoke m'mitu mwathu. Ndipo tikadali omva chisoni ndiponso ikutikhuza kwambiri chifukwa ndi imfa yowawa imene sitikupeza nayo mayankho, ndi imfa imene sitikutha kupeza nayo mayankho, imfa imene inapititsa anthu okwana 9 kuphatikiza vice president yo wachinayi wake ndi ameneyo, ndi imfa yosowa nayo mayankho. N'chifukwa chake anthu ambiri m'dziko muno nsanje tuchitipa ngotota tunchinji sakumvetsa kuti chinachitika ndi chiyani, chifukwa choti ma statement pa nkhaniyi imachuluka. N'chifukwa chake anthu amafunitsitsa patakhazikitsidwa bungwe lofufuza kuti mpaka ndatipeze mayankho eni ogwirika. Izi ndizoona Amalawi, sizoona amayi, ndizoona kwambiri. Chonde please, ngati boma lili ndi chisoni ndi anthu ake, komanso ngati boma limafuna chilungamo, chonde please, ngati boma la MCP Tonse Alliance losogozedwa ndachakwera linalephera kukhazikitsa bungwe lofufuza za imfa ya Achilima ndi azinzawo, chonde boma la DPP liyesetse kupeza kukhazikitsa bungwe lofufuzanso za imfa ya olemekezeka Achilima ndi azinzawo. Zikatero ife Amalawi tikazamva kuti yayi inali ngozi chabe, ife palibe vuto lililonse ndi munthu, komanso tikazamva kuti yayi zinachitika zimenezi koma anachita ndi akuti, palibe chifukwa, koma lamulo tidzalisiya lidzagwire ntchito lokha, si ifeyi. Akufa mwangoziwa ndi Achilima ndi azinzawo, koma dzina limene limakula la Achilima chifukwa choti anali vice president wa dziko. Okay, nkhani imene yatha pembo lathu ndiye tikumamva tsiku ndi tsiku akadzuka ulendo wa anamiwa, nkhani imene amakhuzapo ndiye imfa ya Achilima pakazikitsidwe bungwe, imfa ya Achilima pakazikitsidwe bungwe. Uko ndiye kulankhula kwa anamiwa abungwe la kaya ndiloyang'anira chiyani kaya ndiloona chiyani timawamvetsa, chifukwa amene ndi amene atenga malo kwambiri m'boma la DPP, kukhala ngati woyilankhulira kapena kuti asiya za bungwe koma akhala chiwalo chimodzi cha chipani cha DPP kapena kuti m'boma la DPP, chifukwa ndimene iwowo akumera mapiko kwambiri. Tikuwamvetsa ife anamiwa, bungwe likhazikitsidwe, kaya inuyo anamiwa mukhalamo m'bungwemo pokafufuzapo palibe chovuta, chifukwa inunso ndi Malawi. Ngati muli ndi kuthekera kuti muta kufufuza bwinobwino mwa chilungamo, katitengereni chilungamocho kuti Malawi wina aliyense m'dziko muno adziwe chimene chinapangitsa ngozi imene inasempana zichewa kwa atsogoleri a dziko lino, asilikali komanso ndi anthu ena. Tikufuna chilungamo chigwirike, chimene tikupemphera kuti pakazikitsidwe bungwe lofufuza za imfa ya Achilima ndi azinzawo. Tikupempha kamba kuti apresident anthu imeneyo achakwera analangula statement ina, wamkulu wa asilikali analangula statement ina, anthu amachalichi ena ndi ena analangula ma statement ena, wofufuza anadzalangula ma statement ena. Mwachifukwa chimenecho ndizomveka kuti pakazikitsidwe bungwe limene liti afufuze mwachilungamo, limene silisatenga mbali kapena kutenga mbali ya mtundu wina uliwonse, koma izangolangula chilungamo chokha basi. Ndikutipatsa ife ripoti ngati Amalawi achainake
anthu amene anachita ngoziwo kuti nafenso tione nawo zochita. Ngati anapanga ndi munthu, malamulo adzagwira ntchito, osati munthu ndi amene adzagwira ntchito iyi, koma malamulo amene anakhazikitsidwa m'dziko muno ndi amene ati adzagwire ntchito ndi anthu amene anapanga zimenezowo. Zomwe kwambiri imeneyo yatha. Anamiwa ati kukuvomerezani, nganiyo ndiyofunikira, chilungamo chibwere chiunikire, chibwere ngati chiyende ngati madzi. Koma muli pompo anamiwa, muli pompo popemba za bungwe lofufuza zoti pakazikitsidwe bungwe lofufuza za imfa ya Chilima ndi azinzawo, chonde nanunso anamiwa muzamalekere pompo. Tatikazikitsirani ifeyo anthu nafenso akumangochi kuno, tatikazikitsirani bungwe lofufuza za imfa ya amene anali director, ya amene anali director wa Anti-Corruption Bureau, Mr. Njauju. Mr. Njauju so imfa yake sitimayimvetsa bwino. No matter kuti ndife Asilamu kapena kumangochiko ochuluka ndi Asilamu komanso Malemu Njauju anali Msilamu, koma imfa yake yokhayo imene inatipweteka kwambiri. Tikadapemphaso nafenso boma ngati wokhuzidwa kuno kumangochi kuti mutifufuzire tidziwe kuti kodi imfa ya Mr. Njauju popeza anapezeka kuti awikidwa m'manda mbali mwa mpanda wa nyumba ya boma, pamenenso galimoto yake inakawochedwa kumtandire. Koma chonsecho ndi munthu oti anachoka ku nyumba kupita ku ofesi. Pobwerera ku ofesi sanakafikenso ku nyumba, anapezeka usiku lina kuti munthu uja kulibe, sakupezeka. Kenako pamene ankapezeka kuti kandi agalu kandi fisi atatsolola ziwalo za Mr. Njauju kukokera kunja, kuti anthu apeze umboni, Mulungu aonetsere poyera kuti tikatenge ifa chayinake munthu wakufayo kuti tikamuyike kumanda. Ndiye anapezekera mbali mwa nyumba ya mbali mwa mpanda wa nyumba ya boma kulilongwe. Galimoto yake inakapezekera itawochedwa kuntandire, malo awiri wosiyana ndi wotalikirana, kuyerekeza ndimene zinthu zinayendera. Ndiye pempho lathu nafenso kuno kumangochi, nafenso ndiwolira. Anamiwa mukamalangula za Chilima, langulanizo za Mr. Njauju kuti naponso pakazikitsidwe bungwe lifufuze za imfa ya Mr. Njauju amene anali director wa Anti-Corruption Bureau mu ulamuliro wa Arthur Peter Mutharika. Siti kuti tidzayimba mulandu ayi, koma tingodziwa kuti chinachitika ndi chiyani. Tingodziwapo basi, sikuti pazakhala mulandu wonse adzagamula ndi Mulungu. Ngati panali chilungamo kapena anafa ndi ngozi tidziwe, kaya anafa mophedwa kapena ndi anthu azifamba tidziwe, kaya zinachitika ndi chiyani tidziwe. Tingodziwa. Ndiye anamiwa mukamalangula nkhanizo muzipatikiza za anthu amene wawa. Ife tikupemphaniso, ndinu kaya ndinu abungwe lanji mumati cha CDD kaya ndi chani, ya CDD kaya ndi HRDC makamaka CDD kapena HRDC, tikupemphani nkhani zimene ziziyendera limodzi. Tikatero ndiye kuti dzikoli tikuyendera limodzi. Koma osamati lero lino tizingopezera kuti tikapezere maalawansi pa imfa ya Chilima, kuti tizikakazikitse bungwe kuti akativike mmenemo, kuti tizikapezapo cholowa pokagwira ntchito kuti maalawansi athu azikapezeka. Ayi, koma pakhale chilungamo. Maalawansi omwe apeze, koma patakhala chilungamo ti anthu nafezo muzitifufuzira mbali yathu. Muzamakakamire mbali ya Chilima yoka kamba kuti anamwalira mu nthawi ya MCP Tonse Alliance ndi utsogoleri wa Chakwera. Ayi, komanso mufufuzenzo za imfa ya olemekezeka Njauju amene anali director wa Anti-Corruption Bureau amene anamwalira mboma la DPP pansi pa utsogoleri wa Peter Mutharika ndi chipani chawo cha DPP. Izo ndiye zoona zake. Please, zizamakomere mbuzi ikagunda galu nkumati mbuzi ndiyochenjera komanso ndi yamphamvu. Ayi, chifukwa choti yagunda galu. Komanso tsiku lina galu akazagunda mbuzi ndikumati iye ayi galu amene wayamba chiwewe chani mwakuti afunika kuphedwa. Ayi, sichonchoyi. Tatiye tizitenga check and balance. Chilungamo chiziyenda ngati madzi.
pamene tonse tikulira pa imfa ya Chilima, komanso tonse tikuliranso imfa ya olemekezeka Njauju amene anali director wa Anti-Corruption Bureau m'Malawi muno. Dziwa kwambiri, Mulungu akudalitseni. Ndine m'bale wanu Muhammad Zuberi Hassan kumpoto wa boma la Mangochi kumakanjira kwankuno. Dziwa kwambiri, timakumvetserani mukamalankhula mukamadandaula, nzeru zanu timakumvetserani, koma zimafunika nzeruzo zizikomera pali yonseyonse, chifukwa aliyense ali ndi ufulu wokhala ndi moyo. Aliyense m'Malawi ali ndi ufulu wokhala ndi moyo, osamangophedwa ngati nkhuku anthu ayi. Chilungamo chiziyenda ngati madzi. Dziko kwambiri, Mulungu akudalitseni. Ndine m'bale wanu Muhammad Zuberi Hassan kumpoto wa boma la Mangochi kumakanjira. Dziko.